Enidän selämneerim herkezini, kim uyanêr GRT kanalınnan birliktä. Bu zaman adetçä bizdä olêr konuşmak bizim musaafirlerimizlän. Bu sabaa özel musaafirlerimiz, geldilär onnar Kıpçak küüyündän. Gözäl bir çift, Arnaut aylesi, Marina hem Vitaliy. Ne kadar bän birazcık tanıdım bu ayleyi, isteerim sölemää, ani gözäl bir çift. Aylä, angısı paalılıkları götürer diil sade kendi aylesindä, ama tradiţiyalar, angıları yaşêêr onnarın halkı, angılarını yaşêêr onnarın küüyü, onnar getirerlär Gagauziyanın baş kasabasına da. İş, angısı birleştirdi bu çifti, o kadar tatlı, o kadar gözäl, ani onun için yok nicä annatmamaa. Patriotluu da siz dä duyacenız bu insannarın lafetmesindä. Sizä dä isteeriz onnarı göstermää. Marina, Vitaliy, sabaanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Selämnärlän geldiniz bizä Kıpçak küüyündän. Sevineriz. Saa olun, ani kayıl oldunuz gelmää programamıza. Gözäl bir çift, gözäl bir aylä. Arnaut aylesi Kıpçaktan. Acaba bu gözäl çifti nasıl kurdunuz? Aylä paalılıkları nesoy o kadar sizä deyni birleştirdilär sizi hem dä nedän çeketti bu gözäl aylä? Bizim aylemiz başladı 2000-ci yılda. Açan biz student gibi tanıştık burada Komratta. Benim kocam Kıpçak küüyündän, bän kendim Dizginca küüyündän, burada yakın Komrat bölgesinä. Bän üürenärdim birinci kursta, benim dä kocam Vitaliy beşinci kursta. Bölä biz tanıştık, evlendik, universiteti başladık. Bölä bizim kuruldu aylemiz. Komrat kasabası birleştirdi. Evet. Büünkü gündä sölediynän aylä paalılıkları için, 25 yıl o azıcık diil, dooru mu? Nicä tanıştınız? Ne yardımcı oldu sizä bu sevgi aranızda korutmaa hem dä sıcaklıı? Bizä görä hem önemli, hem duymaa biri-birimizä, yani ilgilemää, kötülük bir şey yapmamaa, yani 25 yılın içindä çok türlü işlär oluyor, ama sevgi önümüzdä gidiyor. Onun için biz savaşêrız aylä için. Ölä bir kural yok, yani sadece sevgi. Sevgi oldukça hepsi olacek yani. Sevgi olmadan bir şey olmaz, diil mi? Sevgi var, her şey olacek. Bunun için sevgi önemlidir. Gözäl. Sizin sözünüzdä, öncä dä lafettik, türk sözü dä birazcık duyulêr kimi laflarda. Türk dili sizin sözünüzä neredän geldi? Bän öncedän Türkiyedä üürendim, Ege Üniversitetindä, İzmirdä. Bunun için İskenderunda bir sene TÖMERdä üürendim türkçe. Ondan sora Ege Üniversitetindä üürendim iki sene. Ama aylem çaardı burayı, döndüm geeri Komrada. Girdim Komrat Devlet Üniversitetindä. Burada başardım, beş sene üürendim технолог консервирования. Ondan sora da girdim genä Komrat Devlet Üniversitetinä ve üürendim заочно юрфак, юриспруденция. Bunun için bu Komratı çok sevdik, çok severiz. Her zaman bizim kalbimizdä kaldı. Çok uzak erä gittik. O vakıtlar zordu. Deyecäm, yani para yoktu, zorluk, iş yoktu. Bunun için biz başka erlerä gittik, yabancı erlerä. Yani biraz para kazanmak için büük bir dünnä gördük. Turizmdä çalıştık çok zaman. Kambodjada, Taylandda çalıştık, Kiprdä, Greţiyada çalıştık, Türkiyedä çalıştık. İnsannarı gördük. Bunun için, yani, genä dä döndük geeri. Yani en gözäl, en bir paalı erimiz var. Bu Gagauz erimiz. Burası en gözäl, en sıcak bizä geler. Bunun için döndük geeri. Ama fırsat bizdä vardı. Kalmaa Türkiyedä, kalmaa Taylandda, kalmaa Greţiyada. Her zaman, her bir şirkettä bizi çaarıyorlar. Yani kurmaa aylemizi başka bir erdä. Ama genä dä döndük geeri. Herkez dä biraz şaşêr Kıpçakta, yani biz Kıpçaa döndük dä, Kıpçaa çok vakıt, zaman verdik ve bölä bir kurduk bir bizim şirketimi, kafemizi kurduk. Çünkü çoyu gidiyor, kaçıyor buradan. Ama biz istiyoruz burada kalmaya, bizim küüdä biraz iş vermää insannara ve açmaa insannara başka bir hayat. Yani bizdä dä burada, Kıpçakta, olabilir çok gözäl bir hayat. Sadecä lääzım çalışmaya bizim Kıpçak küüyümüzä, bizim erimizä, bizim gagauz erimizä. Bunun için bölä bir fikir vardı bizdä çoktan. Yani açmaya bölä bir kafe, gözäl bir kafe, aylä kafesi. Neredä insan geldi, içecek kahve, çay içecek, oturacek, sohbet edecek, lafedecek, hatırlayacek, nasıl öncedän olmuş bizim istoriyamızı, insannar toplanacek, başka ülkedän geleceklär, göreceklär bizim kafemizi, raat-raat oturaceklar. Bunun için bizim kafedä, siz bilersiniz, belki biz yaptık, çok fotograf koyduk. Yani bu benim çok önemli bir işim vardı. Sandım ki çok kolay olacek fotograf toplamaa, ama çok zor oldu. 2,5 aydır fotografı topladık. Ondan sora onnarı çıkardık, temizledik ve duvara koyduk. Yani şu anda biz aldık çok bir zaman, çok bir vakıt aldık bu fotograflarını ve insan geldikçä bizä görüyor kendi dostlarını, görüyor üüretmenlerini. Nicä bizdä geçmiş o vakıtlar, o zamannar, pioneriya, mesela, komsomolya, çok gözäl bir vakıt vardı. Şindi unuduldu, kimsey hatırlamêêr onu. Biz o portretleri var kolayımız şindi görelim. Bizim yardımcılarımızı yalvaracez portretleri. Biz dä bakalım, bir ekskurs bizä gezdiräsiniz, yapasınız. Acaba kim onnarda görüner? Bu fotografta şindi benim annem. Benim annem üüretmendi okulda. Kaldırılmaydı, kongazlıydı. Çok zaman Rusiyada kaldılar onnar, ondan sora döndülär geeri, evleri vermedilär. Ama enä dä döndü bizä genä buraya, Gagauz erinä. Kıpçak küüyündä üüretti literaturayı ve russkiy yazık. Bunun için bän çok ii biliyorum çok insan. Bu fotografı da bän hepsini bilmiyorum. Bän bölä aldım, yani çok insan, yani insannar, kim vermiş kendi zamanını bizim küüyä. Bu fotografları aldım o şkoladan, birinci şkoladan, ikinci şkoladan ve muzeydän aldım. Yani çok fotograf daha var, onnarı koymadım. Ama bu fotograflar gösterer, nasıl insannar geçirmiş o vakıtlar, nasıl yaşamışlar, nasıl o vakıtlarmış. İnsannar başka küüdän geldii zaman bizä görüyorlar bu bizim insannarı. Çoyu kimsey aalêêr, kimsey hatırlêêr kendi dostlarını. Enä dä hatırlêêr, nasıl olmuş o günnär, nasıl o günnär bizim insan geçiyordu, o zamannarı nasıl yaşıyordu. Bu önemlidir. Yani şindi biz istoriyamızı hatırlamasak, bişey kalmayacek. Şindi başka istoriya herkez yazıyor. Bizim uşaklara başka istoriya veriyorlar. Bu istoriya kimsey bilmiyor. Almaniyadan, başka ülkedän gelen insannar görüyorlar pionerleri, kim geziyor galstuklarını, herkez soruyor, nedir bu? Çünkü biz annatmıyoruz. Biz çalışıyoruz gecä-gündüz, uşaklarlan az vakıt geçiriyoruz ve o zamannarı annatmıyoruz. Başka da erdä söleerlär, çok kötü insan, çok kötü zamannarmış. Ama bencä çok ii bir zamandı. Yani çok bir super zamandı. İnsannar açılıyordular, çalışıyordular, konuşuyordular, lafediyordular. Yoktu internet, ama vardı çok sohbet, lafçı vardı. Zaman çok gözäldi. Bu zamanı da göstermäk istiyorum, hatırlamaa insannara, enä dä göstermää, nasıl biz yaşadık o zamannarda. Bizim dedelerimiz, bizim annemiz, bizim dädularımız nicä yaşamış, ne zaman bu topraa işlemişlär, nasıl varmış obıçaylar, nicä geçirilmiş o vakıtlar. Çok ii vakıtlardı. Ve insannar, kim şu anda kalmadı bizimnän beraber, ama enä dä o insannar çok zaman vermiş bizim küüyä, onnarı biz lääzım hatırlayalım. Bunun için bu portretleri koydum. Yani insannar getirsin aklına bu insannarı. Yani bu insannar çok zaman ve vakıtını vermiş bizim küüyä. Bizim büük küüyümüz, ama gitgidä azalêr insan, gider. Bunun için biz çalışêrız iş eri açmaa. Çok olmasın, 10 kişi, 15, 20 kişi olsun, 30 kişi. Başkası daa bir iş açsın, genä iş eri olsun. Bunun için küü toplanacek, yani büük olacek. Sadecä yol düzmäk ve sadecä düzmäk çocuk oyuncu bu ploşadkaları olamaz. Çünkü kim orada oynayacek, kim orada gezecek, açan insan gidiyor. İnsan lääzım çekmää küüyä, kalsın, işlesin, çalışsın. O zaman olacek raat bir yaşamak küüdä. Bencä, bän düşünüyorum. Siz bu yaşamak erin bir köklü yaşayanı olarak bunu acıylan söleersiniz içinizdä. Dooru, ani bizim yaşamak erlerimizdän çoyu insannar alay-alay giderlär aylelerinnän, uşaklarınnan birliktä. Dooru, gözäl bir tema, ani iş erlerini açmaa insannar, ki burada dursunnar. İşinizdä kolay gelsin. Çok saa olun. Kafe Sölä Akanı, bu sizin aylä bir biznesiniz. Siz gözäl bir ekskurs gezdirdiniz, gagauzluk adetleri yaşatmak kendi kurumunuzda, açıkladınız. Marina, bän bilerim, ani siz konditer üürendiniz, hem dä üürendiniz, bilgileri aldınız başka-başka devletlerdän dä, taa büük uzmannardan. Birazcık annadasınız bunun için. Nicä bän öncedän söledim, bitirdim Komrat devlet universitetini. Orada başka bir iş bän bitirdim, filolog. İngilizcä hem romanca. Ama okulda bän çalışmadım. Kocam söledi, ani çok zor vakıtlardı. Biz başladık gitmää başka yabancılıklara, biraz para kazanalım. Sora ölä oldu, ani bän herzaman beenärdim yapmaa tatlılık, kek, pasta, evdekilerine herzaman savaşardım çok ii imeklär onnara yapmaa. Hem dä var bölä iş, ani küçüklüümdän taa okula gidärkän, şkolaya gidärkän yazardım reţeptleri. Bendä vardı dört, beki beş tetradka, tefter, yazılı reţeptlarlan. Hem dä benim kocamın annesi, kaynannem, açan evlendim, geldim, o şindi dä hatırlêêrım, bän geldim bu tefterlärlän okuldan taa yazılı benim reţeptlarım. Ne zaman bän annadım, ani bu biraz diişiler, yani bän isteerim büümää bu iştä, bän annadım, ani bän lääzım gideyim dä taa üüreneyim bu konditerlik işini. Onun için 2001-ci yılda bän gittim Odesaya. Orada bän üürendim, geçtim 3 aylık praktik kursunu. Bän aldım diil gruplan, sadece benim için olsun, çünkü bän çok işlär o zaman yapardım. Ayırdım, ne lääzım bana, angı programlar, onnarı orada geçtim. Ondan kaarä Kişinövda gittim, geçtim, Rusiyadan, başka memleketlerdän alêrım kursları. Şindi dä var niyetimdä iki kurs taa almaa, yani büük konditerlerdä, şef, ani çok ii işlär yapêrlar. Konditerlik bu ölä bir iş, ani herzaman lääzım çalışmaa, herzaman bu iştä gitmää, bakmaa, ne eniliklär çıkêr. Zaten bu nicä bir iskusstvo, nasıl söleyim, bilmeerim. İncä zanaat, dooru. İncä zanaat gibi. Onun için çok interesno, ama çok da zor. Sadece o insan, kim girer konditerlerin işinä, o annêêr, ne o. Bendä var üç kızçaaz yardımcı. Onnar diildilär, konditerkada diildilär öncä, ama açan geldilär, onnarın vardı büük isteyişleri üürenmää. Onun için bän onnarı üürettim. Şindi onnar bana çok yardımcı olêrlar. Da onnar söleerlär, biz hiçbir zaman düşünämäzdik, nesoy bu zor. Neçinki açan biz yapêrız bir şey, biz yapêrız hepsini natural. Sadece meyvä, emiş. Biz çok bakêrız bu sroklara. Hem bizim konditerskiy işlerimiz çok yakışêr çocuklara. Yani annelär varınca versinnär uşaklara, korkmadan, ani sora bir şey allergiya olacek. Zaten hepsi natural. Onun için başlamıştım sölemää, ani çok bölä delikat işlär, temperatura 1 gradus daa büük, 1 gradus daa aşaa, o pirojnıy, o keks olmêêr. Biz savaşêrız yapmaa bölä современный desertlär. Burada Komratta da bizim var kafemiz, eer biri istärseydi, varınca gitsin, tanışsın, baksın. Bizä dä Kıpçaa kim istärseydi, varınca gelsinnär, biz bir ekskursiya yapacez, nasıl oluyor, nasıl biz işleeriz, nelär biz yapêrız, çünkü bu çok bir interesnıy zanaat. Biz tam hazırlanêrız martın 8-incisинä. Benim üç kızçaazımnan, yardımcılarımnan. Bu Mariana, sonunda geldi bu kızçaaz bizä, öncedän o işlärdi başka bir şirkettä. Hem dä iki Svetlanamız var. Öndä biz göreriz Svetlana Dimova hem dä Svetlana Kopuşçu. Te şindi biz burada portokaldan yapardık konfi. Bölä pirojnılar biz yapêrız, gül gibi tortlar, pastalar, bardaklarda yapêrız, порционный, snikers. Çocuklar çok severlär bizim desertleri. Onun için biz dä sevineriz, ani getireriz bölä польза, fayda insana. Bu bizdä snikers муссовый. Çok tatlı onu, hem isteerim sölemää, bizim desertlar diil pek tatlı. Biz koyêrız meyvä, emiş, ondan görä şeker daa az koyêrız. Yani yakışêr insannara, kim, ani, diabet, kim, ani, belki sayêr kaloriya, istämeer biraz kilo almaa, hepsinä bizim desertlar yakışêr. Büünkü gündä insan meraklanêr mı, deyecez, sade onnara baktıynan istediin imää peydalanêr. Onnar diil sade gözäl dışından, ama taa datlı da, bän kendim dä onnardan dattım, oldu kolaylığım. Boyalar için ne söleyeceniz? Boyalar. Üstünkü biz, ani, göreriz, onnar boyalar, пищевой, nasıl söleyim? Emek boyaları. Onnar koyulêr çok az. Yani bişey kötülük yapmazlar. Ama içindeki, biz açan keseriz pirojnıy, var nicä görelim, o içindä rozova ya da başka-başka renktä, o renk biz kablederiz sade meyvelerlän, emişlerdän. Natural. Hepsi natural, evet. Gördük, ani tradiţiyaları tatlılık dünnäsindä koruyêrsınız, şindiki zamandaş vakıda görä kullanêrsınız, onnarı da insana getirersiniz, ki zararsız, ama tatlı yaşamakları olsun. Pek beendim sloganı, angısı sizin kafedä, onu da siz kendiniz söleyebilirsiniz. Evet, tatlı iyelim, tatlı içelim, tatlı yaşayalım. Ya, bu sloganı biz öncedän düşündük, daa öncedän. Çünkü slogan, o götürer işi bu kafenin. Yani bu sloganın da biz çalışêrız bu slogana. Ve adı da kafenin biz aldık, yani, nasıl deyelim, önemlidir. Biz koymêêrız yabancı dillerdän bişey yazılar, biz koymêêrız başka dillerdän, almêêrız hiçbir şey. Bir çok bir basit soru her zaman çıkıyordu bizdä. Nedän biz gagauzça yazıyoruz bizim slogan, nedän biz gagauzça yazıyoruz başka işleri? Bän çok şaşêrım bu laflara, bu soruşlara. Çünkü biz gagauz erdä yaşıyoruz. Hepsi gagauz dilindä lääzım yazılı olsun. Biz ölä düşünüyoruz. Biz gördüü zaman başka erdä bir bardakta, stakanda, afedersiniz, yazılı ingilizce ya falan başka bir dildä, biz annamêêrız onu. Çünkü biz Gagauziyada yaşıyoruz. Biz lääzım bizim kulturamızı, bizim dilimizi daa açalım, daa gösterelim. Her erdä yazılı lääzım gagauz dilindä olsun. Diil ingilizce, diil başka bir dildä. Biz gagauz erdä yaşıyoruz. Bizä yazın, bizim kafamıza çok insan yabancı geliyordu. Almaniyadan geliyorlar, ingilizlär, hep, her zaman bizä geliyor, çünkü biz gagauzça yazıyoruz. Onnar bana diyorlar, biz sanki İngiltere'dä geziyoruz. Herkez her erdä ingilizce yazıyor. Siz nasıl bölä yaşıyorsunuz? Sizdä başka diliniz var, o dilinizi kaybetmeyin. Bu en önemlidir sizdä. Dil yok, yok millet. Dili lääzım korumaa, dil lääzım kalsın sizdä. Siz onu götüreceksiniz. Ondan sora uşaklar soraceklar, nasıl biz dilimiz vardı, bir kasabamız vardı, belki bir ülkemiz vardı, o kaybolmuş. Çünkü dil olmasa, insan da olmayacek, ülke dä olmayacek, Gagauziya da kalmayacek. Bunun için biz her zaman düşünmedik dä, yani başka bir dildä yazmaa. Her zaman düşünüyoruz sadece gagauz dilindä yazmaa. Şimdi biz gagauz dilinä çeviriyoruz, yani bu çok birazcık zor, afedersiniz. Gagauz dilinä diiştiriyoruz isimleri, adlarını, tatlarını, çok bir zaman alıyor, çok soruyoruz başka insannara, kim biliyor, sözlüklerä genä bakıyoruz, genä diiştireriz. Komratta bir kafamız biz açtık 13-ündä, iki afta öncä. Bunun içinä daa fotograf koymadık, ama genä dä var fotograf servis koymaa, ama önemli olsun, nasıl bu fotograflar baalı olsun Komrada. Bizim fotograflar baalı Kıpçak küüyümüzä, Kıpçaa. Burada eski fotograflar olacek, yani baalı istoriya kasabasının, Komrat kasabasının, insannar, kim öncedän çok zaman vermişlär bu bizim Komrada. Yani nasıl Komratta çalışmışlar, nicä çok zaman vermişlär, yani bu Komrat büüsün ve açılsın yani. Çok bizdä insan var önemli, ama o insannar unuduluyor. Kimsey anlatılmıyor ve çocuklar bilmiyor, nasıl olmuş ileri. Bu çok bir problem bencä yani. Bizim tarihleri lääzım, bizim istoriyamızı lääzım her zaman göstermää. Siz nedän bölä problema? Sesinizdä bir işiteyim, ani canınız acıyêr, dilimiz az bişey öter mi Gagauziyada? Gençlerimiz bilmeerlär istoriyayı mı? Nedän bölä bir ideya çıktı ki eski fotoları ya da liderlerimizi, avtonomiyanın kurucularını portretä çıkarmaa ki kafenizda koymaa? Öncedän bän söledim, bän üürendim Türkiyedä. Türkiyedä ilk adım yaptıı zaman Türkiyedä bizdä vardı bir bizim başkanımız orada Türkiyedä, yani biraz taa büük bizdän adamdı. O dedi ki bizä, nasıl biz kendimizi burada gösterecez Türkiyedä, ölä bizim için düşüneceklär, yani gagauzlar nasıl yani. Biz her zaman kendimizi ii götürüyorduk Türkiyedä. A ondan sora başka bir ülkelerdä her zaman geldii zaman çalışıyorduk, kendimizi ii götürüyorduk. Ve her zaman deerdilär, bunnar gagauzlar, çalışın gagauzlar gibi, yapın gagauzlar gibi, yapın arnavutlar gibi. Afedersiniz, benim soyadım Arnaut, her zaman Arnaut geçerdi. Arnaut, Arnaut, Arnaut. Eni insan bizim şirketlerä, turizm şirketlerä geldii zaman sorêrdılar, ne demek Arnaut? Arnaut gibi olun, Arnaut gibi işleyin. Yani biz ii çalışıyorduk, ii kendimizi götürüyorduk. Herkez seviyordu bunu. Biz açıktık, duruyorduk lafımızda. Bunun için Arnaut her zaman geçiyordu. Yani bu temiz iş, dürüst insan ve lafında duran insan. Pandemiya oldukça biz döndük Kıpçak küüyünä. Bän ţentra, küüyä çıktım, bir insannan buluştum. O bana dedi ki, bölä bir laf, Gagauziya kalmadı, dedi bana. Dedim, nasıl kalmadı? Dedi, yok, Gagauziya yok. Yani şu anda biz çok küçük bir millet, lääzım başka dilä geçmää falan filan. Bän şaştım, dedim, nasıl ölä olabilir? Bän başka bir erdä, yabancı ülkelerdä bän gagauzlar için annadêrım, deerim, bän gagauz, bän buradan, benim istoriyamı hatırlêêrım, annadêrım, nasıl oluyor Gagauziya, nasıl yaşamak oluyor, angı dildä biz konuşêrız, lafederiz, nasıl bizim var adetlerimiz, istoriyamız. Burada benim küüyümdä insannar bölä deerlär bana, çok bana acı geldi. Dedim, benim hanıma bir kafa açalım, fotografları koyalım, bir açıklayalım olsun. Tamam, bizim zaman hepsi parayı sän kazanamazsın, ama biraz da kendindän bu acılar var bizim içimizdä, göstermäk istiyoruz. Biz hiçbir partiyada girmedik, girmiyoruz da, biz sadece çalışıyoruz bizim kafamıza ve göstermäk istiyoruz, yani bizim Gagauziyada küçük, ama çok kuvetli bir, söyleyim, bir er ve çok ii insannar bizdä var. Ve bu insanı biz kaybediyoruz. Çok ii insannar gidiyor bizim ülkedän. Ama kalmasa, kalsınnar bizdä, taa ii olur. Bunun için acı vardı bir şey dä göstermäk istiyoruz başka insannara, kaybolmasın bizim istoriyamız. Biz kendimiz her şey yapıyoruz. Bizä kimsey yardım yapmêêr. Biz dä istämeeriz yardım. Biz biliyoruz, yani bän yapmasam, başka kimsey yapmaz. Bunun için çalışıyoruz, yapıyoruz, ne bizim elimizdän gelirsä, etiştirmiyoruz biz. Zamanımız yok, biraz etmiyor zamanımız fotografları koymaa, onnarı seçmää, bakmaa, sormaa, kim bu insan, nasıl yaşamış, yazmaa, yazıları yazmaa. Çok zaman alıyor. Ama yine dä savaşıyoruz, yavaş-yavaş. Sanıyorum ki her şey gözäl olur. Büünkü gündä ne motivaţiya olêr, bu işinizi götüräsiniz? Bu ilham kaybelmedi mi? Yok, kaybelmedi. Motivaţiya içindeki soruşları var her insanın. Yani bu yaşamak, nasıl yaşarız? Kim biz bu yaşamakta? Ne biz insannara verecez, nasıl götürecez, ne bendän sora kalacek mesela. Motivaţiya budur. Motivaţiya para diil. Motivaţiya sadece kalbin motivaţiya olabilir. Sän gecä-gündüz uyuyamazsın, bunu yapmamışsın, bunu yapacaksın, başkasını yapacaksın, bunu açıklayacaksın. Fotografını koyduu zaman gecä uyumadım, dedim ki, sabah kalkıp da düşünüyorum, şindi bizim Kıpçak küüyündä insan ne söleyecek? Bu fotografı koydum, nasıl onnar davranacek buna? Ama çok ii davrandılar, çok saa ol, insannar fotograf getiriyor taa. Bän taa büük çok fotograf koyacam, taa büük ekspoziţiya yapacam. Çünkü çok zor fotograf bulmaa. Çok teşekkür ederim muzeyä. Bizim Kıpçakta var çok ii muzey, ama bir dä var bir şey var, ani bizim genç insannar muzeyä gitmeerlär. Ama kafeya giderlär. Kafeya, bizdä var büük bir merdiven. O merdiven çok uzun, büük. İkinci kata biniyoruz. Ve o merdiveni tam bütün koydu fotograf. İster-istämäz sän oradan geçersin. Sän o fotografı görersin. Ve çocuklar, kızlar, küçük kızlar, küçük çocuklar geçtiynän bakêrlar ve kafasında kalêr, hatırlêêrlar, konuşêrlar evdä aylelärlän nasıl olmuş öncedän. Yani soruş çıkêr. Bu önemlidir. Yani insan, deyelim ki, dädusu konuşêr, vnuk, çocukların, evet, ve evdä bän işittim, bölä soruşlar çıkêr bu fotografın. Nasıl olmuş ileri, kim bu insan, nasıl, bu önemlidir. Bu konuyu açtık yani. Bu konuyu götürüyoruz insannara ve insan konuşêr, lafeder. Çoyu insannar deerlär ki, çok büük problem, Vitaliy, çünkü kafanıza pindii zaman yarım saat kaybediyoruz sadece fotograflara bakmaa. Ya 1 saat, 2 saat insan durêr, lafeder, konuşêr, hatırlêêr, insannarı görüyor. Bu çok bir iidir bir iş, bencä. Öncä dä Komratta yine dä fotografları koyacam. Ama öncedän bakalım nasıl, kimi o fotograf, angı insannar burada nasıl işlemişlär, ne yapmışlar. Genä dä ii olacek. Düşünerim ki ii olacek. Kolay gelsin işinizdä. İdeya pek gözäl. Bölelikle dä biraz, nicä söleersiniz, gelennär kafelerdä durgunaceklar, diil sade faydalılık, tatlılık taraftan alsınnar kendilerinä, içärkän, tatlı iyärkän. Ama göreceklär istoriyayı da kendi gözlerinin önündä. Demeniz gibi dä bekim aaraştıraceklar, soruşturaceklar, taa bir şeylär dä üüreneceklär. Bizdä bir insan geler herzaman, bizä söleer, sizin kafeniz diil sadece imäk, ama sohbet için, lafetmäk için. Yani biniyorsun, görüyorsun, ondan sora insanın giredii zaman kafeya, sän lafedersin, o işleri yani görmüşsün, hatırlêêrsın ve başka konular çıkêr lafetmää. Bunun için insan düzgün ve Gagauziya için düşüner, lafeder. Bencä bu önemlidir yani. Sevdim taa ne sizin kafedä, ani satıcılarınız da gagauzça lafederlär. Bu az bir şey var, çünkü var, insannar geldiinä isteerlär bekim gagauzça nesä sormaa, ama alışıkız artık hepsimiz rusça lafetmää. Komrat kasabasında taa derinniklän bu iş. Bilerim, ani başka soy gagauzlu, gagauz kulturasını, tradiţiyalarını taa ilerledersiniz kafelerinizda, ölä mi? Marina, bilerim, ani şindi çoktan geçti, mart ayında yortular vardılar. Sizin kafenizda öter türkülär, öter gagauzça söz. Ne orada? Bizdä her günü gagauz türkülär öter. Hem martın 8-indä gözäl bir yortu, kadınnarın, karıların yortularını biz kutladık, oldu bir müzik avşamı. Vardı bizdä muzıkant, çok insan geldi, çok türkü gagauzça çaldılar, gagauz oyunları oldular, hem çok sevineriz ona, ani genç kızlar, çocuklar gelerlär bizä. Gagauzça hem lafederlär, hem dä gagauz türkülerini çalêrlar. Bizdä saytta var canlı efir o avşamdan, var nicä bakmaa. Neredä iki kızçaaz, genç kızçaaz, 14-15 yaşında beki, gagauz türküsünü "Keçeciyim" çaldılar. Yani bu avşamnar çok, taa da çok çeker bizä insannarı. Çünkü onnar da görersin, isteerlär gagauz atmosferasında bulunmaa. Gittii zaman bir başka kafelara, başka erlerä, yabancı muzıka, o her erdä. Ama gagauz muzıkası, gagauz bölä atmosferası, bu taa yakındır bizä, hem göreriz, insan isteer bu işleri. Hem bizdä çok var çocuklar, genç insannar, yani onnar kendini göstermää isteerlär. Yok ölä bir, biz bir fırsat vereriz onnara bizim kafada. Yani kendini açmaa, müzik çalmaa, seslerini göstermää, nasıl kendini götürüyorlar. O çok bir önemlidir. Yani şu anda bizim çocuklar çok talant. Çok şarkı söleerlär, çalêrlar. Onnara lääzım vermää fırsat, yani onnar artsınnar kendilerini. Biz dä herzaman açêrız eni yıldızlar. Bizdä küüdä var küçük yıldızlar, var bir grupa Modamız var, var grupa bizdä Vlashov Hit, çok ii insannar, genç insannar, kim gitaralarlan çalêr. Çok zaman alêr, siz dä bilersiniz onu, yani gitarayı üürenmäk için, şarkı sölemäk için, çalmak için. Ama genä dä bölä bir fırsat verdi onnara, bir insannar da bir görerlär, nasıl bu olabilir, bölä iş olabilir, yani bundan var nicä çalışmaa, bundan var nicä şarkı sölemää. Biz düşünüyoruz ki istiyoruz her cuma, mesela cumartesi yapmaa bölä bir akşamları, gagauz akşamları. Tamam, biz demiyoruz, yani sade, beki siz seversiniz bir başka bir müzik, bir rus müzii, tamam, bir moldovan müzii. Bizdä hem moldovan vardı, hem rus, hem gagauz müzii. Şindi bizim insannar, satıcılar konuşêrlar gagauzça, ama insan geldikçä bizä hem rusça konuşêrız, hem moldovanca bizä, ama genä dä bizim gagauz dilimizi korumak istiyoruz. Herzaman gagauz dilimizdä lafediyoruz. Bizim Kıpçak küüyümüzdä çok genç kızlar geldii zaman, alêrlar tatlı, bän onnarlan konuşêrım rusça. Onnar bana söleerlär: "Siz gagauzça biliyor musunuz?" Dedim: "Evet." "Dilimizi kırmayalım, gagauzça lafedelim." Dedim: "Tamam." Da gagauzça dönerlär. O bizim küüdä var. Bizdä küüdä çok gagauzça lafederlär. Kıpçakta, isteerim sölemää, taa çok gagauzça lafederlär. Rusça onnar dönerlär, ama bölä havessiz, taa çok gagauzça. Hem ne hesap aldım. Açan bölä müzik avşamnarını yapêrız. Türlü türkülär, hem rusça da olêr, yabancı da olêr, ama açan başlêêr gagauz muzıkası çalmaa, ozaman hepsi kalkıp çıkêrlar. Yani insan oturamêêr erindä. Zaten bu çok bir yakın bizä, bizim üreemizä Gagauziyamız. Onun için oturamêêrlar erindä, kalkêrlar hemen oynamaa. Gagauz türkülerinä karşı oynamaa. Buydur motivaţiya bizim gençlerimizä gagauz sevgiyi kendi ana dilinä yaşatmaa, kendi saygıyı kendi istoriyasına, kendi küülerin yaşamasına, o sayfalara, angıları büünkü gündä erleştiriler bu kurumun merdiven meydanında, ölä mi? Evet. Kalkınmak uurunda. Belli ki, bu çift, var nicä sölemää, ani alem örnek herbirimizä, ne kadar insan içindä yaşadêr sevgiyi kendi duuma erinä, ne kadar canı acıyêr kendi halkına, ne kadar sevmää düşer alem herbirimizä kendi duuma erimizi hem dä burada kendi insanımıza deyni yapmaa bişeylär faydalı. Faydalı her taraftan, yaşadarkana kendi ana dilini, kendi halkın kulturasını, tradiţiyalarını, hem dä brakmayarak unutmaa kendi halkın istoriyasını. Marina hem dä Vitaliy, saa olasınız, ani katıldınız programamıza. Bu resimnär için dä saa olun. Tatlılık dünnesinä dä geçirdiniz bizi, hem dä daldık bizim gagauzluumuza da. Siz dä çok saa olun, ani bizi teklif ettiniz. Geldik, annattık bizim istoriyamızı, bizim Gagauziyamız için. Çok teşekkür ederiz sizä. Çok saa olun, bizi gösterdiniz. Yani başka da insannar belki başka küülerdä genä dä bizä bakıp da bişeylär yaparlar, fotograflar açarlar, getirirlär bana fotografları, başka bir muzey ekspoziţiya yapalım beraber. Bişeylär yapalım, yani bizim burada çok bir gözäl bir erimiz var. Onu açalım başkasına. Ve biz turizmdä çalıştık. Biz bileriz, nasıl çekmää buraya insan turizmä. Biz bileriz, nasıl onu yapmaa. Başka bir ülkelerä gittii zaman, tamam, alacam Greţiya. Greţiya geldii zaman bän pub görmeerim orada, bän görmeerim başka bir Amerika klub. Bän görerim sadece grek restoranları, tavernaları. Bizdä biraz başka türlü oldu, ama biz genä dä savaşêrız, çalışêrız çevirmää başka türlü. Bizim ülkemizä insan arabaylan geldii zaman bizim kasabamıza, bizim ülkemizä görsün, ani burada gagauzlar yaşêêr. Belli olsun, yazılar olsun gagauzça, gagauz bayraklar erdä olsun. Ani biraz gagauz insan kendini duysun gagauz. Başka ülkeyä bakmasın ve istesin gagauz olmaa. İstämesin başka ülkeyä gitmää da başka ülkedä yaşamaa da yabancı dildä lafetmää ve kendini başka türlü götürmää. Gagauz olsun, gagauz kendisini gibi götürsün ve gagauzça lafetsin taa çok. Benim dedem, benim dädum sölärdi: kaç dil içindä var, o kadar insan sendä yaşêêr. Gagauzça lafedersän, sän gagauzsun. Gagauzça lafetmeersin, sän gagauz diilsin. Herbir dil götürer intonaţiya kendinin, Bu gagauz dilini yıllarca toplamış. Deyelim ki, dünnääcä toplamış bu gagauz intonaţiya. Ozaman insan lafettiği zaman gagauzça başka türlü yaşêêr, raat yaşêêr. Bunun için hepsinä söleerim ve isteerim sölemää, taa çok gagauzça lafedin, taa çok gagauzlar için lafedin, annadın başka ülkelerdä. Utanmayın, yani siz gagauzsunuz. O gagauz olmak o çok bir önemli bir iş. Çok bir raat bir iş. Teşekkür ederim. Saa olun. Bän dä isteerim şindi gözäl bir ţitata getirmää. Kazayak küüyündän var bir insan, angısı akapella çalêr gagauz halk türkülerini. Gözäl bir söz söledi. Gagauzlar az, ama biz çokuz. Dooru sölemiş. Dooru sölemiş. Derin bir maanası var. Sizä kolay gelsin işinizdä. Açan bölä gözäl adımı yapmışsınız duuma erinizdä, Gagauziyamızda ikinci adımı yapmışsınız baş kasabasında. Ne kadar taa çok gözäl işlär getirin dünneyä, hem dä gagauzluumuz ani yaşadêrsınız, saa olasınız. Çok saa olun. Çok saa olun. Marina hem Vitaliy Arnaut, Kıpçak küüyündän musaafirlerimiz bu sabaalenki programanın sırasında. Musaafirlerimizi geçireriz, programamız da ilerleer.